Ponencia di vocero di sindicato di polis, señor Rodney Sologny, algun tempo pasa pa introduci un top, Tourism Oriented Police, pa locual ta distrito 4, distrito di Santa Cruz. Esaki ta un posibilidad ainda, y pio mirando e situacion cu tin ilegal por drenta toch via Noordkust? Si, wak, den tur distrito tin un sorto di top. Cu na mes na Oranjestad tin un, na San Nicolas tambe tin un, anto nan ta specific na Santa Cruz tin un, cu e bario regisseurs nan ta hasi, cu ta echt patruya contra di coast na Baby Beach, ban bisa na San Nicolas, esey unda nan tin mas control y bista riba tur cu ta pasando einan. Y locual ta falta di ta tin cierto falta di material, UTV, ATVs, esaki ta algo cu bo sinti tambe cu lo por desplega na pa facilita e opcion aki? Si, nos ta bezig, maar net bisa e begroting worden goedgekeurd awor, dus nos ta bezig evaluando pa wak soort material mester pa nos por echt duna nan locual nan mester pa nan por eherce nan trabou. Por ultimo, señor Gordon, e mudamento di facilidad di strandpolitie mes ta algo cu tabata den proceso algun tempo pasa. Durante e construccion di hotel cu tin den area, keda di haci un sorto di ruiling pa locual e edificio aki. Esaki ainda ta den bista? Si, of? Si. E no ta pega ningun caminda? No. E un cos cu tambe echt tuma tempo pa un edificio nobo tambe wordo traha. Dus e ta tuma su tempo, pero e ta den full swing.